Sure by Tummel and Loch Rannoch and Loch Abar I will go, I'll step awa my crumach to the Isles. Halò, tha sibh ann. Duilich mu dheidhinn sin, dìreach ag ullachadh airson cèilidh ann am Peairt air an ath-sheachdain. Uill, tha mise ann am fonn. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse cuideachd, oir 's ann a cheòl a tha am prògram seo. Ceòl nan Gàidheal. Are you getting the pumps, John? Right. Uill, tha na h-òrain Ghàidhlig aig cridhe saoghal nan Gàidheal. Ach tha ceòl cèilidh agus na dannsaichean gu mòr mar phàirt de bheatha nan Gàidheal cuideachd. Tha mise an-dràsta a' dol a bhruidhinn ri maestro nan cèilidhean e fhèin, Aonghas MacPhàil às a' Chòmhlan Sgitheanais, agus e a' dèanamh deiseil airson cèilidh na h-oidhche a-nochd. 3 pounds to get in, it's a bit steep, John, isn't it? Right, this way, it's a travelling skip step, John. I'll just pop the clipboard in the tote. Halò, Aonghais. Ciamar a tha thu? Tha Gàidhlig gu leòr agad, nach eil? Ah, facal gu leòr agam. Ò, glè mhath. Cò às a tha thu a-rithist? Is ann às Tiriodh a tha mi. Ò, Tiriodh, far am buidheadh an Teòrna. Innis a-nis seo, tha mi ag iarraidh faighinn a-mach mu dheidhinn cèilidhean. Nad bheachd-sa, gu dè tha dèanamh deagh chèilidh? Ò, uill, a-nis, feumaidh e bhith trang, feadhainn òg, deagh cheòl, còmhlan math, is deoch beag no dhà. Tha sin math dhuinn an stuth làidir fhàgail às gu dearbh. Uill, innis ge-tà, a bheil port sam bith as fheàrr leat seach port sam bith eile, mar eisimpleir? Aye, is toil leam òran is fonn Gàidhealach, a bheil thu eòlach air òran Teann a-Nall? Ò, ciamar a tha e a' dol a-rithist? Ò! Thoir dhomh do làmh, teann a-nall, thoir dhomh do làmh, teann a-nall, thoir dhomh do làmh, is bheir mi sgrìob a' ghuaisle. Ò, glè mhath. Bha sin àlainn dha-rìribh. Ach is toil leam a tha mus tòisich sinn. A bheil na daoine a bhios a' tighinn an seo gu Skipinnish Cèilidh House, a bheil iad eòlach air na dannsaichean, no am bi iad dìreach a' sadail càch a chèile timcheall? Och, chan eil iad eòlach idir leis na dannsaichean. Nach eil? Tha iad às àiteachan mun cuairt san t-saoghal, Fraingis, Astràilian, Ameireagach. Ameireagaidh, agus às an Fhraing, a' tighinn an seo. Aye. Am bi daoine às an Fhraing 's à Ameireagaidh an seo a-nochd? Tha mi a' smaointinn gum bi. Bhobhan, feumaidh sinn ionnsachadh dhaibh ma-thà. Nis, tha an cèilidh a' dol a thòiseachadh, a bheil thu a' dol a chur an teaghlach ort? Tha mi dìreach a' dol a chur an teaghlach orm a-nis. Uill, 's math sin, chì mi thall thu ma-thà. Is mise an uair seo, agus chì sinn thall sibh aig àm an rùsgaidh. Glè mhath. Tapadh leatsa a-nis. Right, John, I'll be at the bar. Canadian Battlements nam shuidhe, okay? So bidh thu a' tòiseachadh le do chas a' dol aon, dhà, trì, an uair sin air adhart, an uair sin air ais. Canadian Barn Dance, chan eil sìon a dh'fhios agam. Dh'fheumainn fhaicinn agus bhiodh fios agam an uair sin, ach cha b' urrainn dhomh sin innse dhut an-dràsta. An uair sin, chun a' chliathaich. A Canadian barn dance, I think, has got eight people in it, and I am thinking you either go round in a circle or you're lined up facing each other. Oh, that's Strip the Willow, that's not. A Canadian barn dance, I think, is maybe eight people in a circle. I'm gonna take a wild guess. Dè th' anns a' Chanadian barn dance, an e sin nuair a tha thu a' dol chun a' chliathaich 's tha thu a' dèanamh rudeigin mar siud? An e, an e sin Gay Gordon? Chan eil fhios agam, chan e dannsa Gàidhealach a tha sin. Is that where you've got someone sort of like this and then go backwards like that? I don't know. I haven't a clue. Agus an uair sin timcheall, du, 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 's air ais chun toiseach. Uill, a' dol air adhart, sin trì ceumannan. Aon, dhà, trì, hop. agus an uair sin dol air ais, an uair sin, well, bidh mise a' dol dhan taobh ud, 's an uair sin tighinn air ais a-staigh agus dol timcheall airson, well, sin gun an deireadh. So everybody, one more time. And one, two, three, hop, back, two, three, hop, out, two, three, back, two, three, side together, side hop, back together, back hop, step hop, step hop, step hop, step. Very good. A bheil sibh deiseil? Glè mhath, tha mi an dùil gu bheil facal Gàidhlig aig duine aca. Take it away, a-nis. Ready, and. One, two, three, hop, back, two, three, out, two, three. One, two, three, hop, back, two, three, hop, out, two, three, back, left, two, three. Side together, side hop, back together, back hop, step hop, step hop, step hop, hop, and one, two. Back together, back hop, step hop, step hop, step hop, step. One. Out, two, three. Side together, side hop. Uill, 's e urram mòr, mòr a tha seo dhòmhsa. 'S mi ann an companaidh rìoghail, 's mi còmhla ri Patufa Stewart Cameron. Uill, Patufa, tha fios aig a' mhòr-shluagh gun do bhuannaich sibh fhèin an t-uabhas de dhuaisean thar nam bliadhnaichean aig a' Mhòd. Nam measg, am bonn òir, bonn òir an t-Seann Nòs, am bonn airgid, Lovat and Tullibardine, the Cumberland Cup, agus Her Majesty's Royal Ranking Award for Services to Gaelic Song. A Phatufa, ciamar a rinn sibh e? My goodness, tha thu airson bruidhinn air 1962, a bheil, a' bhliadhna a thòisich mi bonn òir airson a' chiad turas. Ò, agus càit an robh sin, a Phatufa? Dùn Omhain. Àlainn agus mìorbhaileach. Innis seo dhomh ge-tà, a Phatufa. Cuin a thòisich sibh air tuigsinn gun robh gift bho Dhia agaibh leis a' ghuth a tha sin? Uill, bha mi nam nighean bheag agus thug mo mhàthair mi gu the stage agus thionndaidh mi rithe is thuirt mi rithe, "A Mhamaidh, chan eil mise idir ag iarraidh a dhol air an àrd-ùrlar, tha an t-eagal orm." Uill, chrùb i sìos agus thuirt i rium gu gaolach agus gu socair, "Tha thusa cho math ri duine eile," 's phut i mi air an stage. Agus 's ann an uair sin a thuig mi gun robh cuideigin, gift agam bhon Slànaighear fhèin. Sin mìorbhaileach, a Phatufa. Nis, tha an leabhar agad nam thote bag, 's e an leabhar Mi Fhìn agus Mo Thàlant. Leabhar air leth, a Phatufa, agus tha sibh ag ràdh anns an leabhar, a Phatufa, gun do dh'fhàg sibh Eilean Mhuile aig aois gu math, gu math òg. Gu math òg. Agus gun deach sibh sìos a Lunnainn. Agus gun robh sibh a' studaigeadh opera. Opera. An sin, còmhla ri Dame Darcy Duncanson Smythe. Boireannach gasta. It's a teensy niggle, ach a Phatufa, bha mi a' bruidhinn ri tè às an Òban air an t-seachdain sa chaidh, agus dh'inns mi dhi gun robh mi a' tighinn a bhruidhinn riut, agus thuirt i gun robh i eòlach ort agus gun robh i ag obair còmhla riut fad 20 bliadhna mar ghlanadair ann an taigh-òsta rìoghail anns an Òban. Feumaidh gur e mearachd a tha sin, a Phatufa. Leave it. Innis dhomh mun leabhar agaibh ma-thà, a Phatufa, Mi Fhìn agus Mo Thàlant. Gun teagamh. Uill, seo leabhar ùr agam, agus gu dearbh, tha an t-uabhas sgeulachdan gu math, gu math èibhinn anns an leabhar seo. Tha. Tha all the greats are in here, agus gossip cuideachd, mar a tha fios agad. I mean, tha Archie Grant ann, tha Hugh Grant, tha Ishbel T, tha Hugh MacInnes, Alasdair Gillies, and Lord Gillies, tha a h-uile duine ann. Tha e mìorbhaileach, a Phatufa, agus saoilidh mi fhìn, on a tha sibh an seo rim thaobh, an cuiribh sibh an làmh-sgrìobhaidh leis an leabhar a tha sin. Cumaidh mi fo mo chluasaig e gu bràth. Chuireadh gu dearbh. Ù! hoo. Seall dè th' agam an seo, a Phatúpa. An tuning pipe agam. Saoil am biodh seo cho math agus gun canadh sibh òran còmhla rium. Dè tha ri ais? Ò, tha sibh fhèin. Far an robh mi an-raoir? Ò, mìorbhaileach, gheibh mi fhìn an glèis. Chan eil fios aig duine air thalamh far an robh mi an-raoir. Cha robh leam ach Màiri Ellen far an robh mi an-raoir. Fhuair mi gealladh bho mo chaileag, bheul nach canadh fuaim. Ann an gleannan caoin a' bharraich, far an robh mi an-raoir. I've died and gone to heaven, John. Tapadh leibh, a Phatúpa. An robh thu ag obair mar ghlanadair anns an Alba? Leave it.